Halo guys, bertemu lagi di channel Milk Choco Official. Nah, ini mbaknya cantik banget. Halo Kai, hai. Kita mau kemana ya? Kalau enggak kita beli rumah aja. Kita cari dulu di mana ya? 12 nih. Aku suka banget rumah yang ini. Nah, ini takut kalau dimasukin orang tidak berangkas. Udahlah, nggak apa-apa. Hei bocil, kamu siapa? Aku ban aja deh. Maaf ya dek. Kita mau kemana kira-kira? Kita beli Starbucks yuk. Aku mau pakai apa ya? Udah deh. Maaf ya kalau mukaku jelek. Kita nonton bioskop aja deh. Ini bukan bioskop mana guys? Aku lupa. Kayak iya di sana. Tapi aku ada pertanyaan. Buah apa yang fungsinya di luar selain jambu, teh, dan stroberi? Kita parkir dulu ya guys. Popcorn. Bukan woy. Popcorn, aku mau ambil popcorn. Kita masuk ke sini dulu lah. Lama kali ini. Nah, kita nonton film. Wah, bagus ini. Ceritanya ini cerita apa ini? Gak pernah lihat aku. Dan males. Biar cepet aku mau teleport. Udah sampai nih. Kita mau kemana lagi ya? Aku mau ganti baju dulu. Baju. Mau pakai baju apa aku? Ini apa? Ini bagus sekali loh. Bentar. Kita mau kemana lagi ini ya? Berenang. Aku mau coba nulis baju berenang. Apakah ada? Gak ada ya guys ya. Wih, ini baju apa weh? Gak ada. Coba.
Nih. Wih. Ya, aku juga mau kesini. Katanya ada misteri. Mana ya? Kayaknya di sini. Iya, bener. Nah, kita ke sini. Ya. Kita lanjut ini di mana, boy? Weh. Coba kita ke sini. Di mana, boy? Coba. Kita ke atas. Ini bisa masuk gak sih? Bisa dong, guys. Kita pakai baju dulu. Cepat, boy. Ya Allah. Cepat, boy. Nih. Cepet. Aku tadi nemu bagus ini bajunya. Ini. Udah nih. Nah, aku mau ambil bom dulu. Mana ini bom? Oh, ini. Kita taruh sini. Udah. Ya. Kita ambil. Cepet. Kita pergi ke rumah. Wah. Kita mau kemana lagi? Ini kita ambil duit dari bank, guys. Maaf ya, berisik ini saudaraku. Kita mau kemana? Starbucks bukan? Aku lagi males. Kita apa kerja jadi guru aja? Tapi kita cek dulu ada muridnya kagak. Gak ada muridnya, guys. Ya, nggak jadi guru deh. Sepi. Aku coba mau ngecek lagi di atap rumah sakit ini. Nah, ini kita jalan ke sini. Sebenarnya aku udah bikin video, tapi video yang di rumah sakit ini, tapi aku bikin lagi karena mau ngecek lagi. Nih, aku mau cek di nih. Nggak ada apa-apa di sini ya, guys ya. Nah, ini nih. Nah. Nih. Ini ada ini. Nah, aku juga baru nyadar nih ada
bolongan gitu nih. Ini baru nyadar nih. Yes. Yuk kita ambil bayi. Ternyata ada yang hitam. Dan cuma putih doang. Kita ambil yang putih deh. Untuk jadiin adek apa ya? Coba aja deh. Kamu sekarang jadi adekku. Ye. Nah, dari pintu keluarnya di mana, weh? Di mana ini, weh? Oh my god. Apa di sini ya? Kuburan. Kita mau ngapain di kuburan? Ayo kita pulang. Ini anak siapa ini? Kita masuk gitu. Ini lucu nih adiknya. Woi, kamu pergi dari rumah. Ini anak ini nyebelin nih. Mana sih ini? Tangkap dong, cepet, woi. Nah. Woi. Kemana dia, weh? Nih, kamu nakal. Nah, udah di ban kan. Anak nakal dia ini. Males aku. Gak butuh adik bayi aku. Dah. Nakal ini emang bocah. Dik. Siapa ini? Aku nggak mau. Nih, jangan anak yang tadi. Bukan. Maaf, nggak mau gua. Ya elah. Siapa sih dia? Bahasa Inggris coba. Udah deh. Oh iya, sampai sini dulu ya video aku. Jangan lupa like and subscribe. Yang mau aku bikin video cerita Roblox, jangan lupa komen juga mau dan subscribe. Bye.